O Loimatamaligi na molimauina i le faamavaega a i latou e toa-11 o le afioaga o Lefagaoalii ma o latou aiga ina ua maea le faamasinoga i le Aso Faraile. Na maualuga manatu o ia aiga o le a tatala mai i latou i tua e faatali i le aso e tuu mai ai se faaiuga a le faamasinoga i o latou moliaga. Peitai e le i ogatusa o latou manatu ma le finagalo o le faamasinoga. Ua maea ona teena e le faamasinoga le talosaga e tatala i latou i tua, ae o le toe valaauina o le mataupu i le Aso Faraile, o le faamauina lea o se aso e aumai ai le faaiuga a le faamasinoga i moliaga o le faaoolima ma le ave faamalosi. O le masina o Setema 2023, na tulai mai lenei faalavelave i le afioaga o Lefagaoalii, ina ua faatonu e alii ma faipule taulelea e saisai mai soo alomanu. Na maimoa le atunuu i ata o lenei mataupu i le saisaiina ma le amoina mai o lea tamalii mai lona fale agai i le malae ma faataatia ai. E toa-12 na molia ma sa tetee uma i latou i moliaga, peitai, na mulimuli toe ioe le toa-11 i moliaga. E tusa ai ma tu ma aga o faamasinoga, e ioeina loa e se tagata ona moliaga, ona poloaiina loa lea e nofo taofia i le toese e faatali ai le aso e lauina ai lona faaiuga. O le tulaga lena sa i ai le mataupu a Lefagaoalii, lea na nofo taofia ai ma o le Aso Faraile, sa tatau ona faatulaga ai se aso e tuuina mai ai le faaiuga a le faamasinoga, peitai, o lea ua teena e le au molia nisi o faamaumauga a leoleo. O le mafuaaga lea ua toe tolo ai lea mataupu i le masina o Fepuari 2025, e iloilo ai mau o le teenaina o mau o leoleo. Ae ua toe faaauau le nofo taofia o i latou e toa-11, ae toatasi o lo o tatala i tua i lalo o aiaiga ona o lo o ia teenaina moliaga.